Tsali khu 269, n kevitho chaya. Tsali khu 419, Jisu a ki kevor ze. nieko pezie. A n kemesa rüsuokiu petsulie di rüsuotuo. N kekhrie rüdi rüli kemo, mu n ketho la a n za tshetuo. Noe n die mu n za pie pete mho shülieketa la, ae kiekeshü nhie no a pfhe khoshü, sidi a ruopfü kekuo chü penyishü. ABCC pastormia dzevi teisozha za nu kenei se kepelemia lerkelie pete kelushüya. Siro bahurei u pastormiako puotei hauha nu vor di kepekro nie kinumiako ze vor di Ukepenuopfü thezie mu kepelemia ze theja ngulietuo di vorkelie pete kenei se nieko pete kelushüwe. Tsiedo puotei kemeyie hauha nu die pushüketuo, Enoli Kezhalenuo Kesiezie. Baja kese, Enoli Kekhriesanuo Liezietsu. Tsali krüta, Eno Neituoselie Liezietsu. Tsie uko mechü keze tsali khu 176 chülietuo. 176. Puotei pie tsali krütanie tsüshütuo. U nei di keli petowe Niepuu tshetuo khe. A Jisu mechü kecü a nei li zo, puo lie chüchü a nei phi zo. Jisu mechü kecü kevi chü zo, a süla puo nie chü nyü. Jisu lie chüketuo la, a yie chü di chütuo, a Jisu lie chükecü ki a nei mele vituoya. A Jisu lie chükecü a nei zo, puo lie chüchü a nei phi zo. A puo lie kerei a nu kesuo ki rei, a puo kepie puo nyü zo. Jisu lie chüketuo la, a yie chü di chütuo, a Jisu lie chükecü ki a nu mele vituoya. A Jisu lie chükecü a nei zo, puo lie chüchü a nei phi zo. A kinyi pete rei pie puo tsüpie la, puo a ngukemezhie la. Jisu lie chüketuo la, a yie chü di chütuo, a Jisu lie chükecü ki a nu mele vituoya. Kethodie kephrü, Eno Vilalhou Nudi, puo Ketholeshü Keweu nunu phrüshütuo. Enoli Sosinuo Kesiezie, Ketholeshü Kesau nunu phrüshütuo. Kechakechü, Enoli Jiesetuonuo V. Solo, deacon. Mielipfhe puo, Enoli Neilazonuo Khezie. Uko bu kesia so di share puotei selietuo. Ketholeshü Keweu nunu phrüpie kezashüketuo, Tuokepra 1 nunu 29, Tuokepra thuthe 29, khuso 1 nunu 29. Puo lha 97 nu ba. Puo tsügei thupie kebau, Aron mu puo nuonuoko rühekelie. No tsie hakemhie di uko chü kemesatuo, uko bu a zie vo chüketuo la, thudonuo puo mu tekuo chü rhu mo zokecü kenie selie, siro khrie shükemo niekhrüda tier pie nekecü, mu khrie shükemo niekhrüda rüpfükecü tier salie. Thumemhiekecü pie hako chülie, siro no pie merha puo nu shülie di, merha nunu süko pie vorlie. Thudou mu tekuo chünie se vorlie. No Aron mu puo nuonuoko ze rüsuo pfheki kikha nu vorlie, sidi dzüpie uko khrüwalie. No pfheniko selie di bulieu mu zievo bulie kerüchü, siro zievo bulieu puo merü keweu pie Aron gei shülie, di zievo bulie chiepha do menuokecüu pie puo chiepha shülie. Mu no tsüzeu pie puo tsü gei shülie, sidi kemesa kedi tsürieu pie puo tsüzeu gei shülie. No kenhekecü tieu selie, di rupie puo tsü gei shü di puo kenhelie. Süsie no puo nuonuoko ze vorlie, di bulie pie uko gei shülie, siro chiepha pie uko chiepha shülie, di tsüze pie uko ze shülie. Mu uko bu zievo kechü hau pie kechachie zho puo chütatuo. Hakemhie di no Aron mu puo nuonuoko rühe khashü uko tsütuo. Süsie no thudou ze rüsuo pfhekiu mhodzü nu vortuo. Aron mu puo nuonuokoe u dzie pie thudou tsü gei shütuo, siro no Jihova mhodzü nu thudou dukhrituo, rüsuo pfhekiu kikha nunu. Sidi n dzie kinuo se thudou zie huo pie rüsuo ba kieko gei vashütuo, mu thezie kesako la pie rüsuo bau phi nu shüwatuo. Siro no puo rieko gei ketuo puo suo pete, puo se gei rhüpfüketuou, mu puo metsünie suo sa selietuo, sidi rüsuo bau geinu süko thewatuo. Derei thudou chü, süu zhü, mu süu buo, noe razhü chü khie mhu nu mi pie thewatuo, hau we kephouma rüsuo zokecü la. Süsie no tekuo chünie puo selietuo, mu Aron siro puo nuonuokoe u dzie pie tekuo chüu tsü gei shütuo, sidi no tekuo chüu dukhrilietuo, di puo zie kelhou pie rüsuo bau khie mhu vatuo. Süsie no tekuo chüu khrie petselietuo, di puo rieko mu puo phiko khrüwatuo, di süko pie puo khrieko tsiu puo tsü ze kesawatuo. Sidi tekuo chüu pete rüsuo bau geinu thetuo, hau Jihova ki keshü kethe rüsuo puo, hau puore kevi puo, mu mi nu pie Jihova ketsü rüsuo puo. No tekuo chü kekreiu selietuo, tsiu Aron mu puo nuonuoko u dzie pie tekuo chüu tsü gei shütuo, mu no tekuo chüu dukhrilietuo, siro puo zie huo se Aron tsiu puo nuonuoko nie tshe thezatsa vashütuo, di uko dzie thezatsa u dzie krüko vashütuo, mu uko phi uko zatsa phi krüko vatuo. Sidi thezie kesako kegepie rüsuo bau gei lu tsahatsa vatuo. Süsie no rüsuo bau gei keba thezie huo mu kenhekecü tieu selie di kegepie Aron tsiu puo pfheniko gei, puo nuonuoko pfheniko gei shütuo. Sidi puo mu puo pfheniko, puo nuonuoko tsiu puo nuonuoko pfheniko puo ze di mesatatuo. No tekuo chüu suo, mu puo miu suo, puo rierhuoko, puo se gei rhüpfüketuou, tsiu puo metsünie suo sa, mu puo do puo zatsa, süu we tekuo chü kedalieketa puo tsü la. Siro Jihova mhodzü nu khrieshükemo niekhrüda pie merha nu keba nunu niekhrüda puo, Tier sakecü niekhrüda puo, mu niekhrüda kerüpfü puo selietuo, sidi no hako pete pie Aron mu puo nuonuoko dzie nu shütuo, sidi Jihova mhodzü nu kegekecü rüsuo puo la süko kegeshütuo. Süsie no süko uko dzie nunu pielietuo, mu no kethe rüsuou sa di süko rüsuo ba geinu thewatuo. Jihova mhodzü nu puore kevi puo chülietuo, mi nu pie Jihova ketsü kethe rüsuo puo zo cü la. Siro no Aron keda pekreikeshü tekuo chüu, puo khuzhü chüpielie di Jihova mhodzü nu kegekecü rüsuo puo chü di kegeshütuo, mu süu n ya chütuo. Siro noe kelakreikelie tekuo chüu kegekecü rüsuo nu kese puo khuzhüu, mu kegekecü rüsuo nu kese puo do, Aron mu puo nuonuoko la zokecüu chü kemesalietuo. Hau Israelko bu pie Aron mu puo nuonuoko ya chü sitatuo. Kekreilamonyü haue Israelko vitho rüsuo nunu khashüketuo zievoko yau zo. Haue Jihova ki khakeshü uko rüsuo zo. Aron pfhenei kemesako puo sie puo nuonuoko la zotuo, süko nunu tier pie uko kenhe, mu uko keda pekreituo. Tsüketso. Ketholeshü Kesau nu, Timothi kerieu 3:1 nunu 7 ketso, puo la liro, 243. Puo tsügei thupie kebau liro, kehou kepfhemia zhorüli isi. Diepu hau ketho zo, kehoupuorei kehou kepfhe lietho chünyüyakezhau therhu mhatho menguya. Süla kehou kepfhemia thethapfü kemomia, u kimia puo rübei kenyimia, u kethekerekecümia, kemenuomia, rhuliekeshümia, mia pesonyüyakezhamia, mia petha tushüliekevimia, zu krie mezeyakemomia, mha kevüshüyakemomia, tsiu menekecümia, mehiemehakemomia, mu süki raka mehouyakemomia morosuo. Puo kikru meza menuolieyakezhamia, mha kehoupuo nu rei puo nuonuoko kekha se bakeliemia morosuo. Mhanu mia puonie puo kikru meza menuolieya mo ro, puo kikidi Ukepenuopfü kehou mezalieta. Kepele nu miasamia bu chüsuo, puo kemiatho kemiako sieta di, te Satan tha nu letalie vi. Sizomonyü puo bu miathapfü mu terhuo kesuou ratho nu puo ma kelie keprei la chazumia mhodzü nu rei therhu kepfümia morosuo. Niepuu pezie we, puo dieko gei Niepuu bu ja shükelieu chüliecie. Kecha chülietuo. Haleluya. Rhei tuoyakezha kekhrie n chükepfü kemesatho hieko Puo, puotei kevi bavüdo hau la n pezie mu n za tshe we. Niepuu, kidepuorei n kekhrie ngukemezhie sa shi. No kevi kesürho pie hieko mia puopuo kecü tsüshü di, hieko bu tsiedo ler di, Niepuu, n rüsuokeba la n pezie. Thie pastormia dzevi teisozha, teisozha hauha hieko la, hieko kenei teisozha puo mu hieko la puo ma kere teisozha puo we. Niepuu, hieko pastormiako kelhou la kethezie pie n tsüya. Niepuu no japie uko tsüshü, sidi uko bu rei n medo kemhie di n lie chü vocie. A Puo, hieko tsiedo, no hieko kekhrieko rükra di hieko rei vor n mhodzü nu ba. Hieko Niepuu, N theja kevi pete pie no hieko tsüshü di hieko bu nu n la hieko nei mu, Niepuu thie haidi keze di n rüsuokeba haha, kidepuorei u nei mu u nou mvü shi. No themia kekra ze ler di hieko bu keze di n rüsuo ba. Hieko bu Niepuu ketho mu ruopfü nunu n rüsuoshüliekevi no Kemesa Ruopfü bu hieko khruoshücie. Ruopfü u pha kesa se balieyakezha, keze keviu bu hieko donu ba di tsiedo hieko rüchü kesashücie Apuo. Hieko rei n mengu di vor phre ba we. No japie kehou keseu rei tsüshü, no puo chü pekuoshücie. Niepuu tsiedo n nuonuoko n zapu chüshütuo di vorkeba peteko rei pie n peleshüte. Ketho kerhei die phrükeshü nie kelhou la rei n pezie, tsiedo n die tsüko geinu hieko rüchü kesashücie. N diekoe puo kerhei die, puo kekuo kenyi die, ruopfü die we Niepuu, hieko n die hako ha geinu rübei, hieko kepeleu chü kemetilie di thaliekevi zo. Hieko bu n dieko rünyülie di, Niepuu hieko kepele hauha chü kemetilie di, mha kehoupuo vor hieko va shierei hieko bu tecüketau monyü tha kemetiliekevi, no kekuo kesa pie hieko mia puopuo kecü tsü kesashücie tsiedo. Apuo sizo monyü, tsali krütanie kelhou la rei n pezie, puotei peteko nu, tsaliko nunu Niepuu haidi hieko tashü di, hieko bu n za tshe di, hieko neilieyakezhako la rei n pezie we Niepuu. Sizo monyü, hieko nuonuoko tsiedo, tsali nu n zapu chüshütuo di, u kese vü vor ba, Niepuu hieko uko kelhou la rei n pezie mu n za tshe ba we. Uko bu rei chükeshü geinu, mu hieko kerünyüko bu rei rünyüshü di, Niepuu, hieko bu n keviko rükra, n kekhrieko rükra di, hieko bu n thezie di, hieko nei di lhoutuoliekevi, no n thuo hieko hüshü mu hieko chathaliecie, hieko khruoshücie. A Niepuu, sizo monyü, chalie chüshütuo di u dodzü vü vorkebako la rei n pezie. Niepuu, tsiedo n die se vor hieko petsoshütuo. Niepuu, hieko kepethapfü Anei Kezalienuo kelhou la rei n pezie we. Puotei peteko nu puorei puo nei sie di n zapu chütuoya. Hieko bu tsiedo n ketho kerhei die hako ha rei rünyü kesalie di, hieko khakesa pie n tsü. Mu hieko bu thie n lie chükecü nu, n zapu chükeshü nu, tuo sashü morokesuo, no n thuo hieko peteko rei chü pekuoshü mu hieko khruoshücie. Hieko Niepuu mhatho peteko pie n kekhrie dzie nu n peleshüte. Sizo monyü Apuo, no hieko khrie di, hieko Reverend Vivelie bu rei thie ha ketso rei Niepuu, no puo tsükeshü rho lashü di puo bu la vor hieko donu ba di, hieko chü pekuo la, hieko la cha lashüyakezhako la rei Niepuu puo kelhou la n pezie. No japie puo tsücie, kevi keshü rho rei pie puo tsü, mhasi rei pie puo tsücie di puo kelhou rei pie n peleshüya we. Apuo, a thachülie, derei Niepuu, a n za nu thie mha hako pie n ki chashüte, no ngumezhie di, hieko kehou therie nu thela ketso, hieko ze ba di hieko khruoshü, Kemesa Ruopfü bu hieko chathalie, hieko pethashücie, mha peteko khapie n kekhrie dzie nu n peleshü di, keze kenu rhe Jisu hieko rhakelieu za nu, Puo ki kekhruo mu theja, hieko mezhie meloshüya we. Amen. Tsie teiu nu, uko Reverend Viwelie Khezhie bu sier di pastorko la kecha chüshütuo. Pastorko, nieko nuopfü nuo, nuopfü nuoko, nieko pezie rei sie thalieta mo. Kenou rheilie di a bu kecha chütuo mo. He, hieko chü rhei keso Niepuu Jihova, hieko puotei hau la n za tsheya. Thie teisozha hau ha pie, pastormia dzevi teisozha di thushü mu, no themia 5000 nunu keda pekreikelie hakoha u kikru ze di, n kehou, n kedi kechü mu n kemiatho hau rüguo theke pecha peya se vorkecü la, hieko mechüu thetshe therhu pie n tsü we, mu uko la kepezie mhodzü nu phrüzhü we. Kekhrie Niepuu, no uko kedakelie kemhie uko nunu Paul ze di, a teigei nu kiekelie hau ha die ze chütuo zo we ikecü mhodzü nu thepu di se uko mhicie chü di, n kehou mhodzü nu zhapu chü vorte. Mu noe teisonhie kekuo kesa pie uko khroya, mhasi kesukerle kreikrokecü khapie uko chü penyi uko chü kethepu baya. Mu uko mhasi süko sü u tei khapie n tsü di, mhasi pfhü di, u kelhou kha pesu pie n tsü di, hako se vor n kehou theke baya. N pezie we, n tshe we. Uko bu hau ha kepfhü nu, hau kechü nu, uko cha mezhie uko süsü tha chü mezhie la molieketuo la, n Kemesa Ruopfü kekuo khapie uko tsü si balie, n Kemesa Ruopfü kekuo bu uko khruohi si balie. He, puotei vi mokecü tei puo nu hieko lhou ba we. Mu uko dzie nu tekuonuo kekra ba, huomia rüza puozhü, huomia meca mekhro di u chau u mese nu pelekeshü chü ba, huomia mia sa. Themia kekreikecü, tekuonuo kekreikecü süko sü uko bu metsüketa monyü, uko nyieketa monyü, uko sürhei miemie di, süko pie püshü, süko theke keshürhoshü, süko meza mezhü pie mhodzü nu ba di kehouki puorei no vor, süko kiekecü ki u bu u nei sie di n dzie nu lerliekevi. No ngumezhie di hako chü kethepu pie, hako chü kemeti pie, süko khoya shüliecie. O Niepuu, thie liethomia kekra, kekramia kijü nu rei, hie kijü nu rei, la kijü nu vota zhie. Mu duca thera pie tha di u sieta di mehokecümia n sizi chülie shü mo. Sidi n die nu chüpie zhü zo süla, rüralie kelho kekuo kethepu khapie nuonuoko tsüshücie. Mo liro uko rei kijüu thie uko keci kezhü Satan-e kijü thukenu Jisu chatha di kijü kedi vi the dze chükecü pie, Jisu pekie di cu a rüsuo ro hako khambü hako mho kedi chütuo isü. Thie liethomia süu rürei vo sü meho di, sü meho di lata zhie, Niepuu uko bu süko sü dorei lieta mo, derei Satan doko penyülieketuo kekuo khashücie. Satan ze terhü chü di kuoliekecümia, no kedi tsüre kese pie ba, uko bu kedi tsüre süu uko mhodzü nu bakecü meho terüliecie. Krus a mhodzü tsa, mu kijüu a sie tsa idi uko bu meti thalieketuo, keterhü nieko mu Kemesa Ruopfü kekuo khapie uko tsüshücie, ngumezhie shücie. He, Satan-e doni nunu uko tesü pesietuo, kechükenyü nu lievi, kejükecü pfhü nu lievi, Tha lievilie, mia uko tha melekecü nu lievilie. No uko yaliecie, no uko rüguoliecie, uko bu terhünieko se pelie di süko pete perhie di süko mho kuoliekevi kekuo khapie uko tsüshüliecie. A Niepuu, uko bu nu, Paul tuoi ketsa kemere mu kemephrü kemepuo do si idi pukecü kemhie uko bu dzüza pharei michie cie. Nyi rei süse kemiako hiecie. Uko bu Jisu meholiecie. Jisue teigei kedi rübei, tsüre, zapuzayie, pete khalua di kijü nu cü, kejü ketsa pfhethomia chü, krus se chü, die ze chü, sirei memo zo puo krus gei sie di, puo zie pekru sü, puo rheilalie. Hashü hau ki kezha kemeyie chatha kekrei puorei jü süla uko bu tha chü mezhie uko zhie dzü uko dzü zeketa ki rei, river Jisu krus mehoshücie. No ngumezhie di uko kepele, uko gei ketuo uko bu hau kezha kemete miemia chü pekuo miemia kelie khapie uko tsücie. Tsiedo kea puotei vi mokecü la nie thewe kiko nie rhie chülie sisü. Uko bu uko tei se menuolie di, u tei geinu, puotei geinu n lie chülieya. Huomia u tei se di kelalietaya, u metsütaya, u zie dzütaya, sodu nu tuo mhatho khapie sodu peletaya, uko bu kerükrei nu chüliecie, mhathoko teisozha tsa zokecü la, mhatho chüketuo teisozha tsa thorkecü la, Niepuu uko bu teisozhako phrü ba bu do, second minute, süko phrüpie n zapu chülieketuo. Kesürhei mu kemecie theja khapie uko tsücie. Mhasi mhale sa moro kepele rübei tsi mo, sisü süla. Mhasi mhale kesü kerüle wisdom khapie, peso kepor theja sü khapie. Uko kethushü sülie di uko bu mhasi geinu metei thalie, thepu thalie. Niepuu uko bu uko kuonuoko pie uko mhodzü nu ba si zo di, süko ba chü kemete, süko ze dzü kemene ra ba, süko ze nha kepejo ra ba, süko ze di ketsa kesorei pethe baliekevi mu, n se mu n theu we uko nu peluokecü, uko bu hako ha chülieketuo kekuo khapie uko tsücie sitse, n nuonuoko uko dzie nu kebako, kesia khrü vor di uko sü zorei, miapuorei kesia ha michie lho. Süla no ngumezhie di kekuo khapie uko tsü mu, uko nuonuoko bu ruopfü kese, dodzü kesalie, dodzülieketako bu dodzü kesa salie, dodzüliekemoko bu penuo kesalieketuo. Niepuu, thepie nunu süu sü, a kuonuo cierei sü, penuo kesalie moluo kecü pie, uko pie chüliekevi theja khapie, uko nunu chü penyi chü pekrashücie, thie n kehoue uko la, u nei di mhaca puo kenie khapie, uko nu thuo kepeluo chüshütuo, nu luo pü kemhie di khapie uko tsütuo. No japie mha süko gei rei süshülie, japie mha khapie uko tsütuo keshü. U dzie cha keshü peteko tsü gei ja shü, sidi süko bu rei uko ze di theja kesa ngucie, mha uko pete Jisu za nu puo jo ba ki cha we. Amen. Pastormia kethezie teisozha. Teicie 1992 cie, pastormia mu kehou liethomia kro puo keze di, pastormia lietho la kethezie mhatho puo, Clergy Appreciation Month, liethomia kethezie thekhrüu idi sedeshü üsi. ABCC rei mhatho hau pemvü di teicie hau nunu sede di October zhadudo 2-u pie pastormia kethezie teisozha idi kehouko bu teisozha hau se u pastormiako kethezie teisozha pebashünu di pie teicie calendar nu khashü. Teisozha hau medzi di, uko rei u pastormiako lietho la, uko kelhou la, uko thezieshü khe, mu uko la kecha rei chüshü khe. Teisozha hau medzi di, kehou za nunu, u kenei zasi yopuo pie, uko pastorko, uko mia thenieko pesishüya. Tsie deaconko bu kenei mhatho keyie pie uko pastorko tsüshütuo. Kepukeshümia di puoteiu seliete, Ukepenuopfü japie u pastormiako tsüshü, u kikru tsüshü di uko bu vi mu sorho di u kehou tsüphrümiako rüguo mu puotei pete nu ruopfü kitsatie uko chü pekuo zhüyakecüko la, uko kelhou la Ukepenuopfü pezie we, mu theja chakeshü tsü ze di Ukepenuopfü bu japie uko kelhou nu sü vorketuo teiko nu rei uko se di puo za chü kemeyie lakelieu chülie thienyü. Uko keze di ketho die kether phrüketuo, Isaia 52:1 nunu 15, Isaia 52:1 nunu 15. Puo lha 878. Zion bu puo neiliecie, Tsolie, tsolie, n kekuou selie, he Zion, n pfhenei kezeviko selie, he Jerusalem. Kemesa nadiu, züre kemoko, mu mesa kemoko, n ki vor salie lhota cü la. Jihovae puya, puo ma dzü di nie zewa, mu raka sa mo di nie rha lalietuo. Süla Jihovae puya, a tsie kedipuo chü ba di, kemethuo nu mia bu a themiako tezeta ga? Uko kezhako kra baya, mu zhate a za pie kethese baya, Jihovae siya. Kezekevi pu pesikeshü dielieko phi kijüthuko gei ketuo kide zivi shi. Dieliekevi se kevoru, kelakelie pu pesikeshüu, Zion ki, n Kepenuopfü di ba ikeshüu. Nie Jerusalem nu thechü raketako, keze tsali chü sierliecie, Jihova puo themiako thupeluoya cü la, puoe Jerusalem rhaliete. Tuotalie, tuotalie, tsünunu pratalie, mha mesa kemo puorei bie hie, süko donunu pratalie, nie thuo nie chü kemesalie, nie Jihova khu hie pieyakecüko. Kemezhiekecü kituou, hare, a kituou we vi kehielietuo, puo chü ketherhu mu pesieshütuo, mu pie kerükrie seshütuo. Pete, siro puoe seyie kekra kedeshütuo, kediko puo ngu di tiematatuo, ukoe uko ki pushü kemoko ngutuo cü la, mu ukoe thiedzü pemho pemhi kemoko lelietuo. Niepuu za nu mha se lerkebako kengulietuo, tsiedo deaconko bu chalie chüshüta. Mha kengulieta ro, uko deacon Razouvolie bu nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshütuo mu deaconko share hakia nunu kecha teiu nu rei kepekro ler vituo. Kecha chülietuo. Kechachie rhei situo kezha kekhrie n chükepfü kemesatho kerhei Kepenuopfü. N za bu zapuzayie thetse terhu pfükelieu chüliecie. Kekhrie Niepuu, no japie hieko tsü di, hieko bu vi sürho di n rüsuolieyakezhako la n pezie we Niepuu. Tsiedo n nuonuoko u nei sie di kishükinyi nu n zapu chüshüte. Kekhrie Niepuu, no hieko kinyi ketsa kemere hakoha mho gei jashücie. Sidi kishükinyi hakoha bu Ruopfü ketakezhü kelalieketuo kinyi bu nu, n zapuzayie lietho kinyi bu nu voliekeshü chüliecie. Kekhrie Niepuu, n thejako la n pezie we. Siro tsiedo n nuonuoko u nei sie di chalie chüshüte, no japie uko rei tsücie. Kekhrie Niepuu, hieko nei sie di kinyi khapie n zapu chükeshü kemhie, hieko bu, hieko nou pete se di, hieko kerheiro pete se di, n zapu chü zo baliecie. Jisu za nu chaya we. Amen. Kepesikecü teipie uko kehou nu kethupfü tsüshüya. Khrista ukelakelieu za nu peteko kelushüya we. Kemesa kiya chütuo keba, Eli Mvüdzevi shüya, late Kosarlie mu Enoli Keneiso shüya unie nuopfü, mu Eno Hokato Achumi, 7 zha 10 nhie ba puo ki BMC Convention Centre nunu unie kiya chütuo zhie. Kecha nu uko va rükra ba siro, u kehou tsüphrü pete bu vo zapu nu kepekro shücie di kieshüwe. Tsiedo kehou sie thepfuko teicie 60 mhoko tsali dodzü ketuo mu nunyü kropuo sa kerüchü ketuo la thepfuko president kitsa nu kekieshü. Khriesarü kerükako Dieliekevi Razhü 7 zha 21 nunu 23, Perinuo thunu baketuo la tsiedo zaru leshüko keyieshü ba. Razhü teiu nu kepekrolie nyü kebako bu zaru leshüu pielie nuya siro mia krünuoko rei se vo nie nuonuo tsüshü nyü baliro pieliekevi se pesishüwe. Thie thehesie ba se ki Khikha Rülizu krotho nu khriesarüko tsali kehoupuo keseshüzhie, peteko bu vo kepekroshünu peteko kieshüya. Zha zü kecha kehou teiu nu kechükenyüko la chatuo, kechükenyü chükebamia vorlie reta liro u za thulie di se vor chalie rei vi. Kehoupuorei vor di kecha nu kekhoya mu theja nguliecie di kieshüyawe. Vorketuo Niepuu za du Reverend Vezopa Rhakho, Pastor Chakhesang Baptist Church Kitsubozu vor Niepuu die kezashütuo, kecha chü ba di peteko la vor Kepenuopfü rüsuo laketuo merü batuo we, nieko pezie. Zhapu kenie bu kesia so di puotei se lalietuo. Kerieu, uko khriesarü choir bu zhapu tsali puo chüshütuo, mu kenieu uko die kepupfü bu sier puotei selietuo. Zapu tsali kezivi tsüko la u khriesarüko pezie we. Kepenuopfü bu zapie nieko tsüshükelieu chüliecie. Jisu Khrista za nu kenei se di kepelemiako vorkebako pete kelhou shüya we. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Thie Pastors Appreciation teisozha, pastormia kethezie teisozha. Mu teisozha hauha ze di nu u pastorsko pete kelhou pekreishüya. Teisozha hauha ze di Ukepenuopfü bu puo theja kesa pie nieko kelhou nu, nieko kikru nu, mu nieko lietho nu shücie kecü u kecha we. U pastorsko kethezie nunu Ketholeshü die puo phrüpie a sede chülietuo. Thessalonia kerieu 5:12 nu. Derei hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomiako, mu Niepuu kitsa nie mho ba di nie tahi tarhoyakezhako rhulie nu chaya. Uko mhatho la kekhrie nu uko le pezha philiecie. Siro nieko huoniehuo ze kezevi balie, si. Kepenuopfü bu uko keze di puo die tsa puo kenie pu mu rünyü voketuoko nu uko ze ba di uko khruohishükelieu chülie thienyü. Tsiedo uko keze di nu thiedzü Ketholeshü Keweu teiu nu kikemhie di zievomia kedaya shi, mu zievomia mhatho kikecü kro puo chü vor shi ikecü kepushütuo. Zievo ikecü die hau thie liethomia, pastormia ikecü nunu lelie vi. Kerietho teiki zievo mhatho hau hapie kikru puo morei miali puo pele pekrei zo mo. Derei kikru nu nuorieu morei kikru nu miapuou morei rüna puo nu kediu hakemhie di uthuo u keba chü nu mu uthuo u rüna nunu zievo mhatho-u chü vorkecü ngulie. Hakemhie di nu Kain, Abel, Noa, Abraham, Job, Jakob, hakemhie kecüko uthuo mezhü rüsuo chüpie Kepenuopfü tsü vorkecü ngulie. Situo di Israelmiakoe Ijipt nunu parkelie sie, Sinai kijüthu phi nunu Ukepenuopfüe uko ze di dietsi diekho puo chülie. Mu sü chükelie sie, Mosae khriesanuomia kro puo kedakreipie uko bu themiako sü chü di Ukepenuopfü mhodzü nu rüsuo chükecü mhatho sedelie. Mu si vor di kenuo, Ukepenuopfüe puothuo Levi yieu kedakreipie uko bu puo rüsuo kinu puo lie chü sedelie. Mu hakemhie di zievo mhatho-u pie Levi yie nunu lhoukevor Aron kikru tsüwakecü uko ngulieya. Ukepenuopfüe hakemhie di Aron kikru rübei kedakreilie. Sidi uko chü kemesapie uko bu rüsuo chüpie puo tsü. Kepenuopfüe puothuo pethoshükemo kekreimia bu rüsuo mhatho-u chükecü kha. Va puo kedimia puo puo za Uzia kecü puo, puothuo puo kekuo pele parta, sidi kemiako di rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükecü la, Ukepenuopfü bu puo nei mota, sidi siazapie puo gei shükecü, puo bu puo rheichie n pa chütuoketa Ketholeshü nu thupieketuo ngulieya. Hakemhie di nu, zievo-u bu nu Teicie puo nu va puo, kemesa shierei mesakecü chü nu le di rüsuo chü vor. Zievo ha mesa tsikecü themia puo morosuo. Levi yie nunu lhoukevormia puo morosuo. Puo puoe phusemiapfü puo lie di süpfü geinu lhoukevor puo morosuo. Puo lhe puo lhou mesa mu vi lotso morosuo. Mu zievo mhathoe mesa sa vo puo bu thekrü rei chüya mo, puo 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 zuo se rei krüya mo. Kesia mo khapie keba, kezhü kibu nu lelie lho, thechüu mesa moketa la. Hakemhie di, zievo mhatho ha se kemesa mu se ketherhutho vorkecü ngulieya. Zievoe themiako mu Ukepenuopfü donu kethau chü di, themiako Ukepenuopfü ki mha ketso morei mha pukenyü huo baliro, pie zievo ki pushü, sidi puo bu uko sünu se Kepenuopfü ki puya, mu ketsoya. Mu sükemhie di nu, Ukepenuopfü rei puo dieko pie zievo ki pushü, sidi puo bu pie themiako ki pu la iya. Süla, uko hako nunu nguliekecü, Ukepenuopfü lietho ha, mhatho kekrei pete ki rei rükriekuo, therhukuo tuo, mu mesa krei tuokecü ngulie. Siro, thiedzü teiu nu, zievo lietho ha kidepuo therhu, kidepuo mesa, mu kidepuo rükrie vor shi, thie rei liethomia mhatho mu u thau we si ba zo. Lietho kechü themia kele kemedo morei themia mharhü nunu chülieyakecü vie mo. Derei lietho hau we Ukepenuopfü thuo themia meho di chüliekeshümia, peleliekeshümia, mu Ukepenuopfü gei dietho tuoyakezhamia kedapie chüyakezha vie. Kepenuopfü liethoe mia puo mhapuo chü pevi rükrülie di krakelie vie rei mo. Derei, Ukepenuopfü thuo therhupie puo nuonuoko tsüshüyakecü mhatho we. Kepenuopfü die nu Timothi kerieu 1:12 nu nguliekecü, Paul-e pukecü, Kepenuopfü a le pevi di, a bu puo liethomia chükecü la puo pezie, isikecü ngulieya. Hakemhie di, liethomia puoe puo thau meyiethorkecü la, Kepenuopfüe puo die nunu lietho kechümia bu zhorüli haikecü pie puo kelhou zapu chü morosuo ikecü, liethomia la qualifications kropuorei pie chatha chükeshü ngulieya, Tita leshü nu, Timothi leshü nu, uko ngulieya. Uko tsiedo keze di, Ketholeshü nu liethomia la qualifications, liethomia ki u kevi haikecü kropuo tuoya we ikecü ngukelie tsa kropuo keze di kepushütuo. Liethomia gei tuoyakezha, mu liethomia gei tuo morokesuo. Hakevi ngukelie tsa kerieu liro, liethomia mia bu u tsheyakezhamia, mia bu u dze pu pevi, mu u pelelie keshü kelhou lhouyakezhamia morosuo. Mu hauha liro mechü kelhou nu rei, mu kehou nu rei, mia bu u tshe mu u dze pu pevi yakezhamia we, liethomia we. Korintia kenieu 8:18 nu uko liethomia puo Tita kecü puo dze thupie ketuo ngulieya. Mu teita lietho hauha dze pukecü, mia puo tshe phiya isi. Tsa kenieu liro, Kemesa Ruopfü bu u chükepfümia, liethomia Kemesa Ruopfü bu u chüpfütuoyakezhamia we. Kemesa Ruopfü bu u chüpfü di, u geinu Kemesa Ruopfü siu bu vü bar di zapu chüyakecü. Ruopfü siu liro kekhrie, u neikecü, kezekevi, sükesühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü, u kethekerekecü. Mha kevi hako liethomia ki tuo di ngulieya we. Tsa seu, Kepenuopfü mhasi bu u chükecü. Kepenuopfü mhasiu we peso geinu kevor mhasiu shi ba. Mu peso geinu kevor mhasiu we mesa, kezekevi, u zo kevi, kedie zelie kerü, mia ngukemezhie, mhatho kevi kra phikecü, u nei si kreikemo, kethera kemo. Hakoha liro, peso geinu Ukepenuopfü kinu kevor mhasi, mu mhasi hako liethomia ki tuoyakecü ngulie. Tsa dieu, dzü, rüle, mhale pesu, mhale menuoyakezhamia morosuo isi, liethomia dze nguliekecü. Tsa pengou, die kenie putayakemomia morosuo isi, dialogus, Greekmia die nu, speaking with two voices si ba, die kenie putayakezha dialogus si ba. Liethomia die kenie putayakemomia. Die puo pie mia puo ki pushü, die kekrei puo pie kekreiu ki pu laketa. Morei puo nou le krei, mu puo kepu krei. Morei ketho pu tsi moketa, ketho keva zakewa, morei ketho pu kezivi lakewa, sü mo di, liethomia, u die pu nu rei mu u mhatho nu rei diethokecü süsü, u gei tuoyakecü süsü pu ba. Uko die puo sincere ikecü puo, cie kenuo rünyüya. Sincere ikecü die hauha liro, Latin die shi, sin iliro without, cere ro wax. Without wax, puo buo sakemo, mesa tuokecü sü pu ba. Mu mhakesimia pukecü, thiedzü si mhatho chüyakezha, si se di mha chüyakezha, theba mizü morei sükemhie, mhanya kekreikreikecü chüpie zeyakezhamia. Dietho tuo di chükecümia, puo vinyau chütsilie liro, mhanyau gei sincere idi dieu thupie vüwaya shi, dawaya shi. Puotsa liro, mhanya hau si kevi tuo se chü zo. Kepro, kecie nei di, mha pie meka morei nhükecü ba mo, ikecü tsau nunu sincere idi thupie dawaya. Süla, mhanya kekhrümia sincere ikecü hau thupie mhanya gei tuoketa ngulie liro, mhapuorei u nou kenou do mo di mhanyau khrülieyakecü süsü ngulie. Liethomia gei tuoyakezha puo kevi kemeyietho puo liro, u die pie u die chükecü. Mia bu ue dietho tuo puya idi u pelelie kesümia morosuo mu sikecümia, sikecü zoe liethomia gei tuoya idi ngulie. Tsa sorou, judie chüta kemomia. Thiedzü teiu nu, ju se pekra phiya shi, kedipuo la ga iliro, thiedzü teiu nu dzü vi mo, Dzü rei ngukecü de ngulieya mo, dzü rei mesa mo, süla zu krie pekrakecü chüya shi. Derei zu kriekecü hau medo tuo di krieya. Zu za kenie, mu dzü za se, sidi kerei di krieya shi. Süu tsa nunu liethomia zu die chüta kemomia morosuo idi pukecü ngulie. Derei die hauha zu rübei krie di mezeketa tsau rübei pu ba mo. Derei kijü nu rüli, morei kijü nu theguo, morei kijü nu mha kemehou kemenguko bu, u bie kemeze pie, puo kepele zapu, bie ketha chüwaya mo ikecüu nunu pu bakecü ngulie. U mengu kekhapie bakeliemia morosuo ikecü tsau nunu pu ba. Tsa thenieu liro, süki raka mehou keyietaya kemomia morosuo isi. Thiedzü kehou u liro, kejü ketsopfhümia, Samimia, Samerünuomia khruohi phikecü chüya shi, mu uko la mhakhruo mu mha kengu philieya. Mu süla süki raka kekra kehou nu mu liethomia dzie nu lerya. Süla süki raka mehou keyiekecü bu u gei tuosuo ikecü sü pie liethomia chatha chükeshü ngulie. Paul-e leshü thupie Tita tsükecü nu Kretamia dze rei sa thupie ketuo ngulieya. Mu Kretamia zhorüli vi kemo kro puo thupie ketuo ngulie. Mu hauha ze kekhie di nu, kehou krütamia zhorülie kikemhie morosuo shikecü se ketarhopie ketuo ngulie. Kretamia dze pukecü, Kretamia ha, u la süki raka ha meyiethorkecü, süki raka se pezhathorkecü puo uko gei tuoya shi. Mu Kretamia süki raka ngulieketuo sie, teidzü tsürü doni chü zorei, ngulie liro, süla kethevie kezisuo dzü, mhapuorei kekrü mo idi lekecü puo uko gei tuoya shi. Mu süla Kretamia dze pukecü, Kretamia sü u zie nu kemeda, keteidzü kepuzie krutuoya ikecü puorei puya shi. Süla Ketholeshü nu chatha khakeshü, liethomia süki raka mehou keyiekecü u gei tuoya mo ikecü, tsau nunu pie ketarhokeshü ngulie. Tsa thethau liro, u nou mezhü mu kepeleu theze tsa se tuoyakezhamia morosuo. Tsa thepfüu, u kimia puo rübei keneimia morosuo, isi. Thiedzü kerie teiki rei themia lhou meyo phi vorkecü süsü pu. Mu Judamia zonu zorei mia puo, puo kimia kenie kese rei ze lhouliekevi shikecü rei neitaya shi. Mu süla themia lhou meyo phikecü la kekho kevakecü hauha rei kra seya shi. Mu thiedzü dze pukecü, mia puo thenulie ze kinu vor liro, yasapfü ze vorkecü ki puo kikrue, yasapfü welcome chükecü, bay leaf, uko tejpata shiya. Bay leaf hauha zulie di pie, kikha gei gupie tha di yasapfü zekelie chülieya shi. Derei hateiu nu, themia kekho kevakecü rei rüthorkecü la, bay leaf hako ki mu ratsiliekemo nu kekho kevakecü rei nei lataya shi. Süla mha hako ha pete lekesa di, liethomia bu mha hako nu rei menuolie morokesuo pie thezho chükeshü ngulie. Süsie tsa kerüu, u kikru kekha mu khrie rüguo menuolieyakezhamia morosuo. U kimia u nuonuo bu u khrie, u rhu mu u die zeliekeshümia morosuo. Themia puo chazou mhachü pezha se tuoyalie vi, derei puo puo kikru gei puo za chükezhü chüya moro, süla thetshe puorei jü isi. Khunhie mia puo Mother Teresa ki vor, sidi pukecü a kijü nu kezekevi bu balie morokesuo. Kezekevi se kijü nu vor morokesuo la, a nou metsa sete mu a bu kedipuo chü ro vituo ga idi ketso. Süki Mother Teresa-e puo ki pukecü, no kijüu nu kezekevi se kevor, n nou metsaya liro, no n kikru nu voliecie, sidi n kikru khrie seshüliecie, siliro no kezekevi se kevor, kijü nu kevor mhatho kezha puo chülietatuo we idi pie puo ki pu shi. Hakemhie di nu, liethomia zhorüli kevi, mu liethomia gei mha kevi haikecü tuoya we, tuo morosuo we kecü, uko Ketholeshü nunu ngulie we. Ukepenuopfü mhodzü nu, puo lietho kechü ha, therhu mu thedza kezhatho kecü Ukepenuopfü die nu ngukelie, kro puorei sa phrüpie kezashünyü. Timothi kerieu 3:1 nu nguliekecü, kehoupuorei kehou kepfhe lietho chünyüyakezhau therhu mhatho menguya isi. Süsierei Timothi kerieu 3:13 nu rei, siro lietho chü menuokeliemia u tha vilie di Khrista Jisu kitsa u kepeleu nu thepfu selieya ikecü rei ngulie. Süsierei, liethomia, Ukepenuopfü nu liemia kecü rei Ketholeshü nu ngukelie hakemhie. Jeremia 3:15 nu, siro ae a nu liemia pie nieko kepfhemia chüshütuo. Ukoe kesikele mu puotsa puo la kesi se nieko va chütuo, isi. Kepenuopfü die hako geinu, thedza kesa bu thie liethomia khriekeshü, uko theziekeshü, Pastors Appreciation teisozha hau ha ze di, Kepenuopfü bu puo die hako geinu, thedza kesa pie, u pastorsko, u liethomiako kikru mu uko kelhou nu süsü thienyü. Mu sükemhie di nu, Kepenuopfü bu thedza kesa pie, u liethomiako tsü, sidi uko bu nu, kecha nu rei u kha pesüshü, sidi, peso geinu kevor, mhasi pie, u kechüshüpfü di, Ukepenuopfü pie uko pelekeshü, Kepenuopfü kuonuoko va chü, mu uko theke volie thienyü kecü, u kecha mu u kemengu se di uko ze kezashüyawe. Siro, uko kepele nu kekrothoyakezhako rei, kehou rei, uko rei Kepenuopfü die uko tarhoshü di phrüpie kezakelie kemhie di, u liethomiako khrielie, uko rhulie, uko le pezalie, uko la chalie, uko chü kethepfulie, sidi, Kepenuopfü uko tarhokeshü puo die nu uko ki pukeshü kemhie di, uko kezevi di, Ukepenuopfü kedi chü pezakelie chütuo khe kecü süsü se di kezashüyawe. Niepuu bu zapie peteko tsüshükelieu chülie thienyü. Amen. Ukepenuopfü pezie we. Tsiedo uko kehouki ketsokeshü Eli Kenei Sachü mu Eli Vikehenuo Tsikha. Uko tsie keze di tsali khu 137, 137 chülalietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Nie nei sie di, khor hanu rei mu nie ba nu rei zhapu chükeshü pete la nieko pezie mu, Kepenuopfü bu japie uko rüsuo tsüko gei shü di, u kikru nu, u kekhriemia pete kelhou nu shükelieu chü thienyü. Uko tsie keze di thekha kecha mechü keze chülietuo. Tsiedo ketho die nu u rüchükelie hako la Kepenuopfü ki puo ze kerüchü lalie mu bahurei tsiedo uko pastormiako la kethezie kehou hauha nu uko keze di mechü keze di uko la uko kikru la chashünyü keze di kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, n pezie mu n za chüya we. No japie Niepuu hieko tsüshü di hieko bu vi mu sorho di bavüdo hauha nu ler di n rüsuo mu n theja ngu lalie. Niepuu no hieko khrie hieko ngumezhie di hie bu hie kelhou hauha se n zhapu chüliekevi chükeshü. No kidepuorei hieko khrie mu hieko ngumezhieya si. N kekhrie ngukemezhie hieko puotsi puo tsolie kenjü. Tsiedo rei no hieko bu n theja kesa ngu lalie. Hie liethomia la chaliekevi, hie liethomia bu Niepuu n zhapu chükecü nu hie kelhou meho di hieko bu Niepuu u nou chü pemvüliekevi, mhaphruo Sikecü pie hieko tsüshü. Hieko tsüphrümiako bu nu Niepuu puotei pete nu hie liethomia khrie ngumezhie. Mha kehoupuo kecü nu rei uko chü kethepfu mu bahurei ruopfü kitsatie hieko bu Niepuu thepfu di hie liethomia ze n zhapu chü vokelie chücie. Kekhrie Kepenuopfü, thie ABCC liethomia bahurei pastormia la kethezie kehou tei hau hanu Niepuu no ja phipie hieko pastormiako tsüshü. No ja phipie uko kikru nu tsüphrü puopuo kecü tsüshücie. Uko lietho la hieko kethezie pie n tsüya. Uko lietho la hieko nei di n za tsheya we. N kekhrie ngukemezhieu bu cie rei mu vorketuo teiko nu rei uko kechu chülie. Mu Niepuu uko bu n zhapu chü la voketuoko nu no u kekhrieko rükra di n kelhou hauha meho di Niepuu uko bu u kuonuoko Niepuu rüguo rükhieliekevi no kethepfu pie uko tsücie, n theja pie uko tsüsashücie. Mu Niepuu uko bu thie no uko kekhrie hako si pesu, le pesu di, tsiedo n die nu Niepuu tarhokeshü mhie di u kelhou hauha se di n zhapu chü di thepfu di Niepuu n theja keyie pie n kuonuoko tsüshü. Kethachümiako khruohi, kemezhiemiako khruohi mu Niepuu kepelemiako u tsopfhü kekreikecü voryakecü teiko nu rei uko bu nu Niepuu uko nei sie di n zhapu chü pezhashükelie chüliecie. Hieko mhathoko la kethezie pie n tsüya we. No tsiedo ja pie hieko tsükeshü mhie di hieko haizo di kekho ketse latatie. Niepuu n kekhrie ngukemezhie, n kemesa Ruopfü bu hieko ze tuoliecie. Jisu za nu chashü we. Amen. A Jisu lie chükecü a nei pie zo, puo lie chücü a nei pie zo. A kenei ki rei, a nu kesuo ki rei, a Jisu lie chünyü zo. Jisu lie chüketuo la, a yie chü.